Өбүгэ нэһилиэстибэтэ уонна билиҥҥи түүр омук эйгэтэ. Бүгүн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка норуоттар икки ардыларынааҕы научнай-практическай конференция саҕаланна. Тэрээһин профессор, Түүр академиятын чилиэнэ Николай Антонов төрөөбүтэ 95 сылыгар ананна. Конференцияҕа Кореяттан, Японияттан, Казахстантан уонна Россия бөдөҥ куораттарыттан түүр тылын чинчийээччилэр, учуонайдар, ХИФУ преподавателлэрэ, студеннар кыттыыны ылаллар. Манна түүр тылын лексикатын, фонетикатын уонна биир уустаах тыллар хардарыта ситимнэрин туһунан киэҥ кэпсэтии буолар. Маны тэҥэ учуонайдар грамматикаҕа сыһыаннаах дакылааттары ааҕаллар, түүр тыллаах омуктар литератураларын туһунан ырыталлар. Биһиэхэ улахан үлэни суруйан хаалларбыт Герасим Герасимович Левин доктор кини үлэлэрэ төрүт былыргы түүрдүү даҕаны, билиҥҥи түүрдүү даҕаны тыллар тылларга чинчийиини барытын ырытан көрөн баран саха тылын сыһыанын кини быһаарар. Биһиги тылбыт дьиҥ иһигэр бу орхон түүрдэрин тылын кытта ордук чугаһын быһаарбыта. Бу тиэмэ хаһан да бүтүө суоҕа. Бу тиэмэ тэҥнээн чиччийдээх ахсын саҥаттан саҥа сирэйдэрэ, страницалара диэххэ аһылыннар аһыллан бара тураллар. Онон онно саамай төрүөт охсубут, оҥкул охсубут киһибит дьэ бу Николай Кириллович Антонов буолар.